kachika, isa duman ka dudungkulan ang ating igagatong. Tayo ay magluluto ng aton nga iriyapunon. Nagsirak dun ang adlaw, waay dun ang Bagyong Basyang. Waay maubos aton kahoy, duro pa, bisan pira pa ka bagyo ang aton nga agyan, indi pa taton maiwan, ti abi. Antes ta padayunon, mga kachika, ipakilala ko anay ang akon nga kaugalingon. Ako gali ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan, pay waay it obra, ti abi. Hoo, mga kachika. Amo dun daya ang tiyempo nga dadahain ta dun ang mangka. Halin sa pagtakras ta tuya sa Mount Arayat hasta sa pagpanit-panit ta, bag-o lang madaha ang mangka. Amo daya ang aton nga panakot, ang baboy nga nagtiriskog ti darwa ka semana sa sulod ka aton nga kaban. Kinihad nga mangka kag ang aton nga linaga nga munggo, ti abi. Ang mga lamas-lamas daya kumpleto run. Ti, syempre, mga kachika, ginaprito ko anay, o ginprito, gingisa ko anay ang mga lamas-lamas sa nagakanang-kanang ta nga kara. Pero ang masadya, nalipat ako magbarabanyo ka mga, ano gani diya, ka mga habon sa ana nga mga kalawasan. Ti, iyawan gid kita kadya karon kalugod ka ana nga mga buring kon makatapos kita kadaha, ay ilam. Kag pirti ang aton nga kalayo, nagahara-hara man-an mo, puro bunga ka mahogany nga akon nga pinamuro tuya sa karsada kag sa likod balay. Ti hay masinulundon kita, gin-una ko gid man ang ahos. Hay man-an mo, kabudlay gid kon indi mauna ang ahos, nagasunggod. Tapos ginsunod ko ang bombay, ti ilam lang kon matuod gid man to. Basi bala bombay ang nauna, haw, ikaduha ang ahos, bahala kamo dyan, ti syempre, last ang kamatis, tapos lugay-lugayon ta. Ilulunod ta man, mga kachika, ang baboy nga nagbaragtik tuya sa kaban. Baw, salamat, madaha daw gid man ang mamoy ta tuya sa kaban ba. Abi ko gani, maabutan pa ka pista namon sa Marso daya. Ay, speaking of pista, mga kachika, pass lang takon ka pista anay. Ang tanan nga nagakuon nga mamista, indi lang anay, man-an mo nga. Ay, kabudlay, way pa kita ti irihawon para kaninyo. Karon magutman kamo giya, mudlo mata nyo. Ti, mga kachika, anhon nyo daya hay ang akon nga dapli sulit-sulit. Basta may mangka, ti mangka kag baboy. Way takon kabakal, mga kachika, ka karne, man-an mo nga kamahal tana karne. Mantener lang anay taton mamoy, tapos butangan ta ka munggo. Ang munggo nga daya, linaga ko dun daya, baw gin-set aside ko gid ang isa ka yahong. Hay man-an mo ang isa ka yahong, ginbutang ko to sa laon ka ayam. Share kami ka munggo bala ka ayam, baw ti abi, Ginoo ko. Tapos lantawa nyo bala ang dungkulan ta, malabog, maupod lang ra tana. Te, mga kachika, laga-lagaun ta anay ang aton nga baboy kag munggo. Kinanglan pahumok-humokon ta gid anay, paybay-an maya akon nga tika-tika kon ano dun gwa na kadaya. Asin lang kadaya ya anang panakot, mga kachika, indi anay kita magbutang ka tanglad, hay karon ya tanglad ta indi mabuhi kon bay-an lang atun nga kutol nga kutol. Ay, ila, makinanglan patambukon ta anay ang aton nga tanglad tuya sa likod balay, ti abi. Mabutang anay ako, mga kachika, ka tubig nga isa ka yahong, man-an mo, syempre, pasabaw. Para nga madangatan sa sunod nga adlaw ang aton nga drapli. Ay, ilam, dulang. Maluoy man kamo, mga kachika, ha? Indi nyo man ako kapag-i-bash nga giya ako sa darapugan gadaha sa kahoy. Indi tak sarang magbakal ka gas, ay ilam kaninyo, kamahal bala ka gas, ti hay may libre tatun nga kahoy. Giya lang tatun sa kahoy, lantawa nyo bala, ho, ang darwa ko ka sako nga nagasandig nga daya mga bunga da ka mahogany mo. Ginasakripisyuhan ko tana daya kapamurot, mga kachika, para nga may panggatong lang takun sa laon ka ayam namon kag sa akun nga dirigamuan. Mo ran lang, mga kachika, ha. Sa sunod duman sugpunan ta dayang vlog ta, daw medyo malawig-lawig dun, babu.